1 nong Simna tai 14 Bujinagar Wakhinagar ADC constituency ni bisingo kwlainai Borkatal hati ganani bukhuk Sormila Debbarma o swngcharno yakar thango hwnwi khwnaui amchaini MLA Brishaketu Debbarma tai EM Ronel Debbarma thangwi chubachu khlaikha. Teibo koktwmani bisingtwi saui mankha bukhuk Sormilani sajla porithani je nangmani chubachu khlainai hinwi borok nukhung borokno kok ribukha. Borkatal bazaro ebong Borkatal BC, tai Simna Assembly, tai Bujongnagar Wakhinagar ADC constituency. Oro sini takhuk, bukhukjwk Sormila koidin swkang cancer bimar manwi thwimani hinkhe tini bini condolence service eba 13 din khainani bagwi bini family no phaiwi chwng MLA bai tini tei chini adong rok tongbaio kisa misa phai 13 din bai chuba phaimani. Hambai.